Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan nga intulod ni Gerald ni Verna iti Pierre. Nasair nga rod ti balasang. Iti sabali abangir, napanmat da Roger kan Jerome iti pagadalan iti Manila. Iti may sa apakanan iti asidag ti pagadalan. Nakita da Roger kan Jerome da Verna kan Davy, asumungad iti nasawa pakanan. Impagarup da, ani Roger kat iso ni Gerald. Nakapungtot nga rod ni Verna anang tungpa kan ni Roger, nga impagarup na nga iso ni Gerald. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Dagiti singin. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan a Gerald Douglas tinagan ko? Di mo na yun ang tibasol mo kanyak. Ulbod, intan Devi, panawan tanday tanga ulbod. Umaykan! Di nak iguyod agayam. Aguray ka. Mabit lang, miss. Apay atin nung panak. Di nakman kasarsarita si ka Gerald. Mabit lang, miss. Kaya't ka makasarita. Kasaritam tarupam. Imay ka matlagayam dito'y Manila. Umaykan, Devi. Ay, unay kan, friend. Agay atinungpam. Ang aguray ka. Adamadlaw ko. Apay asabali ti boses na. Apay bro, anya ka di tiimbagam. Taapay at tinungpa na ka tinapintas sa babae. Ay, mas daawak nga rod. Inawagan nak iti Gerald. Ha? Aguray ka. Awan ka di ti am-ammom nga agnagan iti Gerald. Gerald. Kasta ti imbagan ni nanang anagan kano ti kasingin ko. Anya? Adda kasingin mo? Ne, sa dino tayan na. Inampun kano ti kasinsin ni nanang. Ubing kami pa'y idi. Sa dino nga ro tayan na ita? Dayta nga rod ti parikot ni nanang. Saan na nga mo? Nunapnapanan tinangampon. Dayta nga tati makagapo. No apay at tinungpa na ka ti babae. Ipagharup na asikan ni Gerald. Kasta nga ta. Uy, ayan nga tanday di babae. Kaya't ko kumamakasarita. Nga dinardaras na ti pimanaw. Grabe ka gayam. Ay, tinungpam day dya lalaki. Gunggunana, awagan nakit din iti miss akas ladinak am-am mo. Ti pakas daawak. Kasanong adda-adagos dito'y Manila. Kat pinanawan ta ijay Visayas. Kan, pudno ti ko ng friend. Nadlaw ko man. Sabali ti boses na. Ang nalipatam ka din, gayam? Naglugan ta iti ferry boat. Sigurado ang naglugan iti eroplano. Iso ang nakadanon adagos dito'y Manila. Sabagay. No eroplano, mabibiit ti panagbiyahe. Dayta tinakasuro na klaunay. Di nakpay intulod. Ngam, naglugan iti eroplano, adinak man lang kinadoan. Agadalmat nga ta dito'y Isong adda dito'y. Ha? Ang awan matasam ni Gerald nga agadal. No awan, apay nga rod nga adda iti pagadalan. Dayta ti jak mo. Mas daawak no apay nga adda ijay. Hello anak, imbag tay mawag ka. Kailiw ka una yan. Nanang, anya ka di tinagan ti kasingin ko ako nayo. Kunayo idi, ngagkakaingas kami. Kasta nga rod anak, apay analagip mo ti kasingin mo. At ngamin babae anang tungpa kanyak. Inawagan nak iti Gerald, sa nagdardaras api manaw. Anya? Napanan di babae, ang mga namamuna ni Gerald. Nakakita am anak ko. Iti may sa apakanan, iti asidag ti pagadalan, nanang. Umayak ko madita, tabirukan ta ti babae ako nam.
Narigat ti agpaspasarak nanang. Padasag pa amapan iti nasawa pa kanan. Barang makitak mananday di ang babae. Sige man nga rod anak ko. Kanayunam ti mapan iti dayjay apakanan. Nanang, mas dawak launay. Ta iti nakitak. Kinusilapan nak. Idi nasitgak ta damagak no apay. Tinong panak matan. Anya? Anya timbaga ni nanang mo, bro. Gusto ka, bro. Gerald kano tinagan ti kasingin ko. Agkita kami ko maitikabsat ko. Diyak laing pagarup nga dagayam kasingin mo, bro. Makita tapay nga taday di babae anang tumpakanyak. Ay, agure ka. Kasano, no kriminal ti agnagan iti Gerald. Kat ipatiliw na ka iti pulis. Kriminal? Anya ti aramidak, bro. Ay, sus, delikadon sa, bro. Amang ano ito na data iti pagadalan. Kat adda umay a pulis amang tiliwkan ka. Si kamot, bro. Agkintayagak pa itimbagam. Saan kumamot, Malagip ko lang amin tinabait pa yan na ipadamag. Pinaltugan ti pulis. Nga marong identity mo't gayam. Ang mga no kaing ingas ti kriminal ti pinaltugan ti pulis. Naikanak iti pakariribukan. Sana bali, bro. Tulungan kang agpanunot iti aramidan ta. Itaman pa'y makita ka analiday anak. Adda ka di parikot. Diyan ngamin babayan ang isukatakin ni Verna, nanang. Anda nakitak akakibkibin na lalaki. Anya? Pili ka apili. Ngam nakasarak kan iti kuggangi. Sinalbag da dya babae. Kunak no nanak man, saan mat gayam? Sinong batan nakakadin? Saan pa'y matkit di, kanayon ko nga'y libre, numapan kami mangan. Kanayon ko pa'y asagutan, kat alain namit. Ay, di nakapaymot gayam sinong batan. Kan di namat kinidaw kan ka asagutam. Ayunan nyo ka di dya babae, nanang. Saan nga iti ayunan? Ngam awan matrelasyon nyo pa'y ako nam. Sayang, adun ti gastos ko ken kuana. Manipot agdata dito Manila. Di nakakadi pa inawagan ni Gerald. Uray umawang, saan ko asong batan? Ad talagayam dito'y Manila. Suron kon. Friend, kasano nga ta? No saan gayam ani Gerald titinungpam? Ang imposible. Adayamat tao nga kakaingas launay. Adalat tamat nagdumaan da Kas kuma iti boses. Idi nga min tinalyaw ko kat addaim masidag kan kwa na tao. Saan kumot ngam mo? Anya di kayat mo asawan. Napanunot ko nga italaang mat nga adda ni Gerald ditoy. Kasano nga adda gayam na asaan mo ngam mo? Naira nala siguro nga day masidagkan kwa na tao. Langa na launay nga min tinasdaaw, idi kala at tinungpam. Nasa Irak ngamin. Gapo iti di na panangitulod ka data. Umay matlagayam dito'y Manila. Uray jak makitkitan ti sinalbang. Hello, nanang. Kumusta kayon dita? Kastoy lang taa, anak ko. Anya ngay, nagkita kayo kadimanan iti babae anang tungpakan ka? Saan pa'y nanang? Nga maamakak iti imbagan ni Jerome. Nga mangan ka no kriminal ti agnagan iti Gerald. Diyak mamati a kriminal ti kabsat mo. Sapay ko tasan ati kabsat ko ti kagura ti babae. Sabali ko Namnamaag day ta, anak. Saan nga ta sigud a kaayan-ayat na? Iso a kapungtot na? Kaayan-ayat? Ngam no kaayan-ayat na. Apay ko mga ibrik na. Kat nagpintas ti babae. Sa bagay, narigat ti agipapan ita, anak. Ditay amuno anya ti makagapo. Kano apay at tinungpana ka.
Bayan nyo, nanang. Damagak to ti babae. No agkita kamin tumanan. Miss, mabitlaan. Di na kasi yan. Hindi mo kaya't nagriyawak dito si ka, Gerald. Pangasim. San asyak ni Gerald akon kunam? Sana nga rap, tatlo jak makita. Limpyo pa ilang di pa nagkita. Okay. Limpyo. No limpyo ti panagkitam. Ngam kayat ka makasarita. Di ka kaya't makasarita. Manangal lilaw ka, awanan modo, impolite. Ha? Anya ka dila unay ti kaguram iti agnagan iti Gerald. Di ka man agpamarangawan madi nga inaramid mo? Kagura ka? Di ka kayat makita, iso adinak surut-surutan, no di mo kayat nga gikisak. Sige, panawan kan. Sabali at talaga ti boses na. Gayam. Kasla sa bali itay jay lalaki Kasla saan ani Gerald? Pagkunaam ko maasan ani Gerald gayam. Saan mo ngamin anaming-mingan ti rupa na, takaguram. Ngam siyak, mining-mingak anaimbag. Anya ko matinakitam kan kwa na. Taapay ako nam asaan ani Gerald. Nadlaw ko at talaga amas-mas daaw. No ni Gerald dayjay, saan ko maamas daaw no apay akaguram? Tadakat nga rod basol na kan ka. Agpampamarang Kasla saan mait? Ay, addan samot saan anasaya at amapaspasamak. Jakman am mo gayam. Itala nga makariknak iti kastoy. Sanak matasigo da kastoy. Gapo siguro tanasaktan ka. Ang may mayat nulipat tumunti sakit tinakam mo. Imbag tada ka dito yung nagti classroom, bro. Oh, apay nga uman ang sabka. Anya tinapasama? Nakitak itay jay babae. Di na kayat nga sitgak. Agikis ka no. Kadwana ka di yung babae asigo da kadwana? Un bro. Anya nga tati aramidak. Kayat ko akasao. Ngam di na kayat nga sitgak. Sa dino tinakakita ang manapananda. Di kaya't ko asawan, ti classroom da. Nagturong damat iti science building. Tinasayaat. Inton malpas ti klase ta. Padasan da tagyan iti asidagday a building. Di nakmat nga rod kayat nga umasidagkan kwa na. Siyakton ti makaam mo. Kasaritak to. Ni, si kamot gayam day talani. Italaan na granata dito'y tiyandaan Kayat ko man ngay dawatan ti anak ko iti pamakawan. Gapo iti inaramid na ka ni Verna. Ay, anya ngay nga rod, kapsat. Saan da siguro ikari iti tunggal maysa? Jakman ngamin ammo iti dayjay nga anak ko. Jakmat ngamin mabali nga inakman. Awan basol mo iti napasama, kapsat. Agyaman tadi na kagura, kabsat. Mababainak ngamin, gapo iti inaramid na. Awan maaramidan ta, kapsat. Saan ta atengal ti desisyon dagiti anak ta? Maasyanak ngamin ka ni Verna. Makalipat tumula siguro ni Verna. Binagbagaak nga igaid na laengan ti agadal. Kasapulak ti tulong mo, bro. Iti anyaman nga oras, bro. Si dadaanak amang tulong kan ka. Anya ka diti may tulong ko kan ka, bro. Mabalin ka di. Asi ka ti umasidag iti kadwa ti babae. Ibagam asan asyak ti ibagbagana a Gerald. Areglado, bro. Ipakitak ti Aidim. Tapno mamati a Roger tinagan mo. Wan bro. Ikagumaan ta amaamuan. No ayan ti ibagbagana a Gerald. Areglado ko nakmanan. Ilaw-lawag ko. Anabayagtan nga agkaadalan. Kano taga-ano ta? Sapay la ko ma. Tamamatikan ka. Anya nga tayo tinagan na giti dua babae. Maamuan tanto day ta.
No mailawlawag mo iti kadwa ti babae, no asinuak at talaga. Asan asyak ti bagbagahan a Gerald? Bro, rumuaran dagiti estudyante. Siputam dagiti bumaba. Ta siputak mo dagiti agpangato iti kalsada. No makitam ida, ibagam adagos, tasyak ti umasidag kadakwada. Awan bro, sa anak unay ng agparang. Dito yak lingad, tapno didak makita. Adon dagiti rumwar. Ngam ni, apay nga dapay. Ngam, dito iti nakitak ang nagturungan day tay bigat. Ngam apay nga awan dapay. Kasano nga ta ang makita tamanan dagi jay? Kaslada makiayayam itilin ng mangan. Aganos tapay basit bro. Ado pa'y madagiti sumagmamano arum rumwar. Makagaranak ang mga mo. No ayan ti ibagbaga na Gerald. Rumwartan, tanalpastan ti aramidan ta. Mapantay jay pakanan. Saan ta na mapanmangal daw iti boarding? O sige, intang nga rudan tamabisina ko mon. Uray siya, mabisinak matan. Makapabisin mo ti agaramid iti report. Nagadungamin. Anos laang ti kasapulan, tapno makaturpos ta. Ay nagayam. Agbilang tapay iti mano atawan, sakbayng agturposta. Inta nga rudan iti pakanan. Makitam ka di dagiti rumwar iti ruangan. Dagiti dua. Aglingadak. Si kalaang ti agpakita. Sige bro. Sa anak nga agpadlaw ngay nururay ta ida. Mapanda siguro iti panganan. Sige bro. Saan ka pa yung agpadlaw? Madamdama, sa mo kasarita ti may sa kadakwada. Numadaan ka iti gundaway. Sige bro. Ala, surutek nga rod ida. Sige bro. Katsapay ko ma, tama kasaritam. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Dagiti singin. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.